Culpa que nunca debió ser mía. Corazón roto. Cuando tenía 13 años, le pedí a mi mamá que me dejara quedarme en casa de una amiga. Su hermano estaba enfermo y sin saberlo, terminé contagiándome de gripe. Al regresar a casa, pasé la enfermedad a mi papá, quien estaba luchando contra una insuficiencia cardíaca congestiva, algo que yo no sabía en ese momento. Mi papá enfermó de neumonía y, poco después, falleció. En su dolor y desesperación, mi madre me dijo algo que me marcó para siempre, que su muerte había sido mi culpa, que si no hubiera contraído la gripe, mi papá aún estaría vivo. Esas palabras se quedaron conmigo durante años, haciéndome cargar con la creencia de que había provocado su muerte. Sentía que había fallado como hija, como persona. Pasaron los años, y tras la muerte de mi madre, descubrí algo que cambió por completo mi perspectiva. Mi hermano me contó que, días antes de enfermar, mi papá había trabajado bajo la lluvia arreglando una cerca rota en el pasto. Fue en ese momento cuando contrajo la gripe, no por mi culpa, sino por exponerse en un clima terrible. Él fue quien me contagió a mí y no al revés. Lo que lo llevó a la neumonía no fue mi enfermedad, sino su esfuerzo físico bajo esas condiciones. Aunque este descubrimiento alivió parte de mi culpa, no borró los años de dolor y el rechazo de mi madre. Ella nunca se retractó de sus palabras. Incluso llegó a decirme que no podía amar a mi hija porque no era perfecta, simplemente porque mi hija nació con síndrome de Down y leucemia. Esa declaración rompió algo irreparable entre nosotras. Cuando mi madre falleció, decidí no asistir a su funeral, no porque no la amara, sino porque no podía reconciliarme con todo el dolor que me dejó. En el fondo, su incapacidad de ver más allá de su propio sufrimiento nos alejó para siempre. Pero si algo aprendí de esta experiencia es que no todo lo que los demás nos culpan es realmente nuestra culpa. Algunas heridas vienen de otros, no de nosotros mismos.